warahmatullahi wabarakatuh. Hamidan lillah tabaraka wa ta'ala wa musalliyan wa musalliman ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ma'asyiral hadirin wal hadirat, jamaah kajian kitab Khosaisul Ummah Masjid Al-Ghafur rahimakumullah wa hafizakumullah. Mugi-mugi kita sedaya selalu dipun paringi taufik inayah lan hidayah kalian Allah Subhanahu wa taala, lan dipun paringi ridho kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala dengan ungkapan kalimat syukur alhamdulillahi rabbil alamin, dan bersolawat kepada junjungan kita, panutan kita, suri tauladan kita, inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bapak Ibu yang dipun muliakan kalian Allah Subhanahu wa taala, insyaallah niki mangke ngaji kitab kalih tapi titik-titik. Nah, niki kalau ketepangaken kitab jenenge kitab Abwabul Farad, sing artine pintu solusi kesusahan. Jadi niki kitab sami sing aran Abuya As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Malik Al-Hasani, kakek guru kami, gurune guru kula sing sedo wonten ing Mekah, asli piantun Mekah. Jadi duwe kitab jenenge Abwabul Farad, tebele sakmenten iki donga kabeh, kitab donga tok isine niki, donga sing bersanad, donga saking Rasulullah, tokoh salafus soleh. Nah, mangke kula cicil nggak titik enten sing butuhno, nggih. Jadi mungkin tapi titik-titik mawon. Utamane kitab niki mungkin punjulane kitab Abwabul Farad. Jadi pintu solusi kesusahan. Sapa wonge sing sregep ndonga ora bakal susah. Nah niki. Ibun, kita mulai kelawan kitab Khosaisul Ummah ingkang beto kitab halaman 41 as-salis asyara, as-salisa asyara. Keistimewaan sing dipun paringaken kalian Allah Subhanahu wa taala datang umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing tertulis wonten mriki nomor 13, anna hadil ummata la tajtami'u ala dhalalah, bahwa sesungguhnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tidak akan berkumpul dalam kesesatan. Umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak akan berkoalisi di dalam kesesatan. Artine napa artine? Ora bakal umat Kanjeng Nabi iki sepakat marang kesesatan. Lek ono kesesatan mesti diilangi. Nah, niki pun janjinipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhtasallahu hadil ummah bi an la tajtami' ala dhalalah wa nasha'a min dalika an najma'ahum hujjah. Allah Subhanahu wa taala memberikan keistimewaan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasannya umat Nabi sallallahu alaihi wasallam la tajtami'u ala dhalah, tidak akan berkoalisi atau tidak akan berkumpul dalam kesesatan. Wa nasha'a min dalik, dan tumbuh daripada hal tersebut anna ijma'u hujjah, bahwa sesungguhnya kesepakatan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah hujjah. Jadi sing didamel dalil
bagi umat Islam itu adalah pertama Al-Qur'an, nomor kali napa? Hadis, nomor 3 napa? Ijma, kesepakatan para ulama. Jadi para ulama ada suatu hukum terus sepakat, nah niku dadi dalil. Wonten fakana ikhtilafu man qablahum adaban bi anna ikhtilafahum rahmah, dan bahwa sesungguhnya ikhtilaf atau perbedaan pendapat ulama napa jenenge umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku rahmatun, termasuk rahmat. Terus perbedaan pendapat di kalangan umat Kanjeng Nabi niki termasuk rahmat. Misale Imam Syafi'i demok bojone niki batal gitu, tapi Imam Ahmad bin Hambal demok bojone mboten batal. Lho, perbedaan niki rahmat ya nopo? Suatu saat ketika kita dalam keadaan darurat, misalnya wonten ing tanah suci Mekah, tawaf niku kumpul lanang wedok nggih, gak iso gak senggolan mbek wong liya ning mbek wong wadon barang iku. Nah, makanya niku oleh wis darurat keadaan seperti itu, maka kita bisa berpindah madhab memakai madhabnya Imam Ahmad bin Hambal, sehingga demok bojone ora batal. Lelek kita bersikukuh ndamel madhab Imam Syafi'i ya wudu ya apa wudu tawaf karo metu wudu ya gak sida tawaf gitu. Nah, jadi perbedaan pendapat di kalangan umat Kanjeng Nabi niki rahmat. Fakana ikhtilafu man qablahum adaban, berbeda dengan perbedaan pendapate umat-umat zaman dahulu. Perbedaan pendapat zaman dahulu niki adab, niki siksa. Akhraja Ahmad wa Tabarani an Abi Basra Al-Ghifari radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala sa'altullaha alla yajtami'a ummati 'ala dhalalah. Terusipun Kanjeng Nabi, aku berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, alla yajma' ummati, agar umatku tidak berkoalisi 'ala dhalalah, terhadap kesesatan. Aku berdoa terus Kanjeng Nabi kepada Allah Subhanahu wa taala agar umatku tidak berkumpul dalam kesesatan. Fa'atoniha, maka diterima doaku dan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi lek ono kesesatan di tengah-tengah umat Kanjeng Nabi pasti akan dibersihkan oleh Allah. Mbuh liwat mangkane enten syariat amar ma'ruf nahi mungkar. Wa asaltuhu alla yudharu alaihim aduwan, dan aku meminta yang kedua kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu agar umatku tidak dikalahkan musuh dan dibasmi sampai ke akar-akarnya. Jadi Kanjeng Nabi ndonga datang Allah Subhanahu wa taala, muga-muga umat Kanjeng Nabi niki dijaga Gusti Allah, tidak di bumi hanguskan oleh musuh-musuhnya. Fa'atoniha, kemudian doa itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tadi orang bakalan musnah, bumi hangus, dikalahkan oleh musuh, umat Kanjeng boten bakalan. Niki pun dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhrajal Hakim an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qol la yazma'u Allahu ummati 'ala dhalal abadan. Wonten ing hadis liya terus Kanjeng Nabi, umatku ora bakal kumpul ing dalem kesesatan abadan sak lawas-lawase. Wa akhraja Syekh Nasrul Muqaddisi fi Kitabil Hujjah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikhtilafu ummati rahmah. Terusipun Kanjeng Nabi wonten ing hadis liya dawuh ikhtilafu ummati rahmat. Perbedaan pendapat di kalangan umatku itu adalah rahmat. Jadi pun biasa nggih, beda niku enak. Jadi perbedaan itu bukan suatu
musuhan, boten. Tapi perbedaan itu adalah bentuk kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, rahmat. Enak keadaan darurat kita bisa memakai pendapat yang tidak sama dengan kita. Ngoten. Wa hadzal hadis rawahu aidan ad-Dailami fi Musnadil Firdaus an Ibnu Abbas marfu'an wa rawat Tirmidzi an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innallaha la yajma'u ummati aw qala ummatu Muhammadin ala dhalalah wa yadullu 'alal jamaah wa man sadda finnar. Terusipun Kanjeng Nabi, umatku tidak akan berkumpul dalam satu kesesatan, wa yadullu 'alal jamaah, dan kekuasaan Allah itu di atas jamaah. Artine nopo? Artine wong sing melok jamaah niku mesti slamet. Mula niku kita niki ndamel aliran ahli sunnah wal jamaah, damel manhati ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah niku napa? Ahli sunnah wal jamaah niku pedoman hukume undang-undange damel Quran, damel hadis, terus damel ijma'e para ulama. Ijma' niku napa? Ijma' niku kesepakatan para ulama. Ngoten. Jadi ulama zaman dahulu sepakat dalam akidah, dalam hukum, terus kita manut melok. Itulah manhaj kita, yaitu ahli sunnah wal jamaah. Wa man sadda finnar. Siapa yang menyendiri, yang tidak ikut jamaah. Jadi ulama-ulama niku ngomong, oh salat duha iku waktune antara jam 6 sampai jam 11 misalnya. Sepakat dadak jenengan gawe dalil dhewe, oleh aku salat duha aku mari duhur. Ngoten nggih. Iki jenenge syaddah, niki jenenge menyendiri. Ora padha ambek jamaah, ambek ulama zaman biyen. Nah ngoten. Utawa lek aku isyraq iku ya sadurunge subuh misalnya ngoten. Lek aku isyraq iku salat syuruk sadurunge subuh misalnya. Nah, padahal ulama ada isyraq adalah setelah subuh. Nah, jadi waman sadda finnar, sapa sing menyelisihi jamaah sadda finnar ya mongko bakal ijen ana nang neraka. Mulane niku sing slamet niku sinten? Sing melu para ulama. Nah. Wa rawa Abu Dawud an Nabi Malik al-Asy'ari an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol qad ajarakumullah min salasi khilal dzakara minha wa alla tajmi'u ala dhalalah. Padha keterangane bahwa Allah Subhanahu wa taala memberikan 3 perkara, dan salah satu di antaranya adalah umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak akan terjerumus pada kesesatan atau tidak berkoalisi dalam kesesatan. Ar-Rabi' asyara, keistimewaan yang Allah berikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ke-14, annallaha la yuhliku hadil ummah biju'in wala gharakin, bahwasannya Allah Subhanahu wa taala tidak akan menghancurkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini biju'in, dengan kelaparan, wala gharakin, dan dengan tenggelam. Jadi seperti umat-umat terdahulu Allah membinasakan dengan kelaparan. Dikek paceklik sampai kayak sok mangan kabeh, mati kabeh. Utawa dikek banjir di zaman Nabi sinten? Nabi Nuh, dientekno banjir kabeh, mati kabeh. Kecuali sing melok kapale Nabi Nuh. Lah umat Kanjeng Nabi ora bakal dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan banjir ataupun dengan kelaparan. Ikhtasallahu hadil ummah bi alla yuhlikaha bi ju'in wala gharaqin wa la yu'adzabu bi 'adabin uddiba bihi man qablahum.
Allah Subhanahu wa taala memberikan keistimewaan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Allah Subhanahu wa taala tidak akan menghancurkan umat ini dengan kelaparan. Allah Subhanahu wa taala tidak akan menghancurkan umat ini dengan ditenggelamkannya. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengadab umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan adab-adab yang sudah ditimpakan kepada umat-umat terdahulu. Misalnya dengan hujan batu, boten bakalan. Napa malih? Diadab dengan diwalik, gunung diwalik terus dimblekno, boten bakalan. Nah niki dongan Kanjeng Nabi dipun ijabah kalian Allah Subhanahu wa taala. Wala yusallatu alaihim aduwan ghairahum fayastabiha baidatahum. Dan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak akan dimusnahkan oleh musuh-musuhnya utawa musuhe umat Kanjeng Nabi dimenangno sampai umat Kanjeng Nabi dientekno sak oyot-oyot mboten bakalan. Jadi niki pun didhawuhaken kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan dijaga dari adab-adab yang menimpa umat-umat terdahulu. Akhraja Muslim an Thauban qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha azza wa liyal arda fara'aitu masyariqa magharibaha. Terus Kanjeng Nabi, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menghamparkan kepadaku hamparan-hamparan bumi. Fara'aitu masyariqa magharibaha, dan aku melihat masyariqaha, bumi paling timur, wa magharibaha, dan bumi paling barat. Wa inna mulka ummati sayabalughu ma zawaliya minha, dan sesungguhnya kekuasaan umatku akan terbentang sampai pada belahan-belahan bumi yang ada, belahan-belahan yang ada di bumi ini. Jadi umat Kanjeng Nabi pasti menyebar ke seluruh dunia. Saat ini pun kelihatan nggih. Jadi Kanjeng Nabi mulai zaman Kanjeng sampai saat ini Eropa niki pun padha bondong-bondong melbu Islam. Sampai nang ngene Jepang, nang Cina, nang dia. Jadi semua negara niki pun wonten umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya umat Kanjeng Nabi sing iman datang Allah lan Rasulullah. Umat Kanjeng Nabi niku wonten kali. Ada umatul ijabah, ada umatul dakwah. Umatul ijabah niku napa? Umat Kanjeng Nabi, umatul ijabah inggih menika umat sing wis iman datang Allah lan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kados kula lan panjenengan sedaya. Lah umatul dakwah niku umat sing lahir sing urip zamane sak mantune Kanjeng Nabi tapi durung iman datang Allah lan Rasulullah. Perlu didakwai. Ngoten. Jadi umatul ijabah ambek umatul dakwah. Lah, umatul ijabah umat Kanjeng Nabi sing iman datang Allah lan Rasulullah di belahan penjuru dunia niki sampun wonten, sebab niki pun dinas kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa inni sa'altu rabbi li ummati ayyuhlika bi sanatin amah walau sallatu alaihim aduwa min siwa anfusihim fastabiha baidatahum. Terus Kanjeng Nabi, aku bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar umatku tidak dihancurkan oleh Allah dengan kelaparan. Dan aku pun bermohon kepada Allah agar umatku tidak dihabiskan oleh musuh-musuhnya. Nanti pun dijogo kalian Allah Subhanahu wa taala. Wa akhraja Ibnu Abi Syaibah an Sa'd anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala sa'altu rabbi ayyuhlika ummati bis sanah fa'ataniha. Permintaanku kepada Allah Subhanahu wa taala bahwasanya umatku tidak akan dibinasakan dengan kelaparan, dan itu diterima dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa sa'altu alla yuhlika ummati bil gharaq fa'ataniha, dan permintaanku yang kedua kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa umatku tidak akan
ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, fa'atoniha, maka itu pun dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi ono satu permintaan Kanjeng Nabi sing ditolak ambek Allah Subhanahu wa taala. Napa niku? Wasa'altu alla yaj'ala ba'sahum bainahum faruddat alayya. Dan aku bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya kekuasaan mereka tidak diperebutkan. Orang rebutan kekuasaan, nopo? Terus Kanjeng Nabi faruddat alayya. Dongaku ditolak Gusti Allah. Dadi niki pun dadi nase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lek umat Kanjeng Nabi niku tentang kekuasaan rebutan. Niki terjadi napa mboten niki? Nah niki ale Kanjeng Nabi jauh-jauh hari riyin Kanjeng Nabi ndonga datang Gusti Allah, muga-muga umatku ora di bumi hanguskan ambek musune, dikabulkan langsung ambek Gusti Allah, dijawab tak kabulno. Muga-muga umatku ora sampai kelaparan, ora entek mergo napa jenenge banjir. Fa'atoniha, terus dikabulno ambek Allah Subhanahu wa taala. Lah sing nomor 3 ditolak. Muga-muga umatku ora rebutan jabatan, kedudukan, kekuasaan. Napa? Faruddat alayya. Ditolak dongaku ambek Allah Subhanahu wa taala. Dadi lek ana wong rebutan jabatan pun mesem mawon. Oh anjene wis ngono ambek Gusti Allah wis ditakdirno ngoten nggih. Yang penting kula kali panjenengan ora melok-melok rebutan jabatan. Ngoten. Rebutan amal soleh mawon nggih. Wa akhrajad Darimi wa Ibnu Asakir an Amr bin Qais anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah adraka bil ajal marhum wa ikhtarani ikhtiyaran wa nahnu al-akhirun as-sabiquna yaumal qiyamah wa inni qailun qawlan ghairu fakhrin Ibrahim Khalilullah wa Musa Safiyullah wa ana Habibullah. Terus Kanjeng Nabi, innallaha adraka bil ajalal marhum. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menentukan ajalku. Wakhtarani ikhtiaran, dan Allah pun memilihku sebagai pilihannya. Fa nahnul akhirun, lalu kita semua nabi dan umatnya itu diciptakan sebagai manusia akhir zaman. As-sabiquna yaumil qiyamah, namun kelak di yaumil qiyamah akan dibangkitkan lebih awal. Tentunya kita niki termasuk makhluke Gusti Allah, bangsa menungso sing akhir zaman. Tapi sok nanggene akhirat kita dibangkitkan disi. Nah, ngoten niki dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ini qail qaulan ghairu fakhrin, dan aku berucap ini bukan karena sombong. Terus Kanjeng Nabi, Ibrahim Khalilullah. Nabi Ibrahim itu adalah Khalilullah, kekasih Allah. Wa Musa Safiyullah, dan Nabi Musa adalah pilihan Allah. Wa ana Habibullah, dan aku adalah kekasih yang tersayang dari Allah Subhanahu wa taala. Wa ma'ili wa ulhamdi yaumal qiyamah, dan bersamaku ada bendera kehormatan kelak di yaumil qiyamah. Jadi besok niku menungso padha kumpul ana nang nisore benderane nabine dhewe-dhewe. Termasuk kula kali panjenengan bakal kumpul ten benderane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innallaha wa'adani fi ummati wajaru min salasin, dan Allah Subhanahu wa taala menjanjikan kepadaku terhadap umatku akan diberi 3 hal. La ya'umuhum bisanadin wa la yastaslihum aduun wa la yajma'um ala dhalalah. Pertama, umatku tidak akan dibinasakan dengan paceklik, dengan kelaparan, tidak bakalan. Yasta'siluhum aduun, dan umatku juga tidak akan di bumi hanguskan oleh musuh-musuhnya, tidak bakalan. Wala yajma'um ala dhalalah, dan umatku tidak akan kumpul dalam kesesatan, tidak akan berkoalisi dalam kesesatan. Le ono kesesatan pasti akan
diluruskan. Niku pun janjine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa inda Abi Dawud min hadis Abi Malik al-Asy'ari qad ajarakumullah min salasi khilal alla yad'u alaikum nabiyyukum fahdahliku jami'ah wa alla yadharu ahlul batil ala ahlil haq wa la tajtami ala dhalalah. Riwayat saking Abi Dawud, hadis Abi Malik al-Asy'ari, terusipun qad ajarakumullah min salasi khilal. Allah Subhanahu wa taala memberikan hadiah 3 hal. Pertama, alla yad'u alaikum nabiyyukum fatahliku jami'ah, bahwa nabi kalian, nabi kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki mboten nate ndonga elek kanggo umate. Mboten nate. Benten karo umat nabi-nabi terdahulu. Nabi Nuh niki nate ndonga supaya umate diadab. Nabi Dawud ngoten nate ndonga supaya umate diadab. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita bejo sangat bahwa Nabi Muhammad sama sekali tidak pernah berdoa jelek kepada untuk umatnya, sehingga umatnya selamat kabeh. Wa alla yadharu alul batil ala ahlil haq, dan selamanya sudah menjadi sunnatullah, dan itu adalah berkah doa daripada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diijabah oleh Allah, bahwa ahlil batil akan dikalahkan oleh ahlul haq. Napa maksudnya? Sing bener mesti menang, sing salah mesti kalah. Nggih. Niki ahlul batil. Wong sing menempuh jalan kebatilan pasti dikalahkan dengan orang yang menempuh jalan kebaikan dan kebenaran. Niku pun janjine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, krana niku dungane Kanjeng Nabi sing diijabah kalian Allah Subhanahu wa taala. Sing terakhir, wa alla antajtami'u ala dhalalah, dan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak akan berkoalisi, tidak akan sepakat dengan kesesatan, dengan kemungkaran, dengan kemaksiatan. Kalaupun ada kemaksiatan di tengah-tengah umat Nabi Muhammad, pasti itu akan diamar ma'ruf nahi mungkar. Wallahu a'lam bishawab.